Come, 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 come. Ah, where you dey go? Where you carry plate? No, I wan go throw away this rubber. I no good again. Now go throw the rubber. No good. You come make I help you go throw now. No, you no fit throw away. You no know exactly the place where I wan throw away put. Wait, this woman, where you dey go? I go throw away. You know say I be the thing I don dey wash am, e no clean. Me, I don go throw away. But I dey back here dey look you since. Your nose dey do. My no, na the thing. Yeah, like rat wey dey pursue something. Where you dey go? Na the dirty wey dey inside dey smell. The thing you no dey see am. See, I don dey try to wash this plate. Like say me I just go throw away am for outside. The thing dey no be the kind of scent wey I want. Ah, this woman, you dey go there, go do wetin? Go throw away rubber. Hey, you wan go, wait, wait, you wan go beg for food? You wan go beg for food? You wan go beg for food wey be say food full house? Eh? You go tell the neighbor make pack comot. You know say how the food dey scent? Why you go tell neighbor make pack comot na? No be dey cook. Dem dey disturb me every day now. E dey disturb you? Dem dey food like that, like that. Hey. Neighbor food I wan dey eat now. Eh? The thing no dey let me dey. Okay, neighbor food you wan dey eat now. E no dey give me 500. Why longer throat dey worry you now? Why you dey give me now? Why you dey longer throat? Why you dey, this one we dey call am zwans. Why you wan go zwan for person food na? This woman. Na you be the bad person. Why, what's your problem? E no dey really, the neighbor dey understand. E no dey complain. Okay, the neighbor dey like, okay, that means you dey, hey, wait, na no be only one something dey get belle na. No be the kind pikin wey dey inside na me dey cause am. Na your baby na dey push me. No be na you wan chop am. E dey push me, dey push me, no let me rest. The thing. Wait na, wait na, wait, wait, e dey push. Na inside the belle for dey push me. Hey. E say make I go carry the food, go gather eat am. Because of you, this woman, food, soup dey house, rice dey house, stew dey inside fridge. That one no dey scent. Hey. You don be hear you for dey perceive this thing just now dey do like the scent of, you no know the one wey dey happen. Na wait o, na so pregnant women dey do. Just go dey longer throat for person food. Neighbor wey don do back come. Na you wan go carry plate. Na you wan go carry plate, go take carry. Na even stew. You wan carry stew for your hand. E dey complain. Hey, God. Me, I just quick go. The thing just dey. Go where? Me, I go. Give me, give me, give me. Hey, you see, abeg, this woman, no dey disgrace me again. Go manage the food wey dey sell na. Go manage am, abeg, abeg, abeg. If this baby no get hair, I tell am say na your fault o. If you no get hair, I go buy wetin dey grow hair for that. E go grow. Because you dey make am now not to get hair, na him dey tell me. Abeg, no come, no dey fool me na. He dey send me message. He say dey push me now, say me I go. He say without that one, we no fit eat anything. Me, I no go because he dey give me na our next neighbor. So if you no want me, dey give me food again. Tell am make pack it. Okay, I go. If I don go finish. Ma, tell me pack. Na me get house. Why you come dey complain? If I go finish, you go come back. Me, I just go carry. Abeg, go. Because na small. Go manage your own gate. Na small you go put o. Go manage am, abeg. Okay, you go inside. Hey. You go inside, and me, I go keep am. Go inside, me, I go. Na so pregnant women dey do. This woman. Come inside. Come inside now. Come inside. Come inside. Come inside. Come, come. You see you. Come inside. See, because of food now. Look, look your slippers. Eh? You just cut your slipper because of food. This woman, go inside now. Go carry one week. Sorry, sorry, baby, sorry. Go eat for the abeg, abeg. Eh? Go. But this one no be disgrace o. Na you. Na disgrace to me. Yeah, abeg, abeg, abeg. Yeah, abeg. Because the food no dey scent for my mouth. This one. Yeah, I dey come now. Go cut onions, put cut pepper, put everything. Come inside now, though. Hey, God. Come inside now. Go, now go reboil am again. Make for the scent like you. Come now. Me no sure only this one. Yeah, but no, no, go for this woman. This woman need come. You need pack come, abeg. How many times I don eat now? You see, you don cut your slippers because. Leave am, leave am. Come, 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 come inside. No be small. Only this one. No, I no go again. I no disturb them again. You go go inside. You go inside. Go inside. I go help you. Ma go warm that one. Warm am, put pepper, put this thing. You go dey send the new one. Oya, I will just sit down for kitchen. Yeah, come on, go. Hey, go now. Rat die for there. Na, you no dey hear the scent. Okay, go now.